Хириял районцоял, байбихьулеб буго нижер иргадулаб передача. Вара, гъурдан гъуржун дир ракӀалда гьечӀо. Гьаб хвезегӀан, гьаб цо ракӀе захӀмалъанди, гъоб бихьун, гъолъухъ хӀинкъун, гъолъухъ цӀорониги аха. ТӀаде гьабги бихьизищин дида хабар, гьабги бихьизанщин дида жикӀира, лъездегӀан жо хӀинкъун ракӀ цӀорон. Гьанже гьенин армиялде витӀун. Щибниги хутӀичӀо гъва гъоркьо, щибниги хутӀичӀо, кинабго лъугӀан. Гьанже тукаде бищине гьечӀо. Щибни босе щоларо. Эх, тукаде щведа кӀунана жив. ХӀатӀиле цӀуна жо, риил хӀатӀиле цӀуна. Гьеб рагъудан гӀемер чияс гӀемер хвейхьана, гӀемер чияс гӀемер, гӀемер чиго цо рокъо магӀу бахъула. Гьанже цоги рокъо бахъула, цоги рокъо бахъула, рагӀула, чӀи рагӀула. Агъадиб. Къварилъи рукӀана, гӀемер къварилъи рукӀана, гӀемер квалил рукӀана, рахъун рукӀана, кичӀунги рукӀана. Исана 80 сон тӀубала КӀудияб ВатӀанияб рагъ лъугӀаралдаса. Гьелдаса нахъе гӀемер заман аниги, жакъаги кӀочон гьечӀо доб рагъул кьогӀлъи. Жакъа чӀого ругел рагъул соназул лъимал ккола ракъиги хӀинкъиги бихьарал, гӀакъуба-гӀазабги хӀехьарал чагӀи. Бадиб магӀугун гьез ракӀалде щвезабула жидерго лъимерлъиялъулги, бицуна жидедаго бихьараб ва ракӀалде чӀараб сугӀаб хӀакъикъаталъул. Жакъа нижее жиндирго лъимерлъиялдаса ракӀалде щвеял рицана рагъул лъимер Хунзахъ росулъа Хочоева ПатӀиматица. ПатӀимат, бичихъе дурго гӀумрулъул нухалъул, чан сонлъ мун гьаюра? Дир 31 сонлъул. Гьелеб, гьанчи дир вехьдиц тӀагьала 90 лет. РечӀо жугьутӀун. Гьанчи хӀатӀизе кколана, тӀамиахъанха Хунзахъ средний школда. ХӀатӀизе кколана 48 сонлъул 5-яли марталъ. Гьелдаса нахъе хӀалтӀана 59 соналъ библиотекалда. Цо щуго моцӀалъ библиотекалъул хӀалтӀана. Хадуб заведующий детской библиотека хӀалтӀана, хадуб цо 10 сон заместитель он витӀара дия чанго дир библиотекалда доги, доги, цого, дов кӀиндул хӀалтӀи гьоркьуликӀан дун. Гьанчи хацала гьелдаса нахъе хӀалтӀана гьениб, дида кӀвар-харщин жо гьо. Гьанчи лъимал рокӀулан, дие лъендул хӀалтӀи бокьулан, дие бокьул хӀалтӀи щван гьеб, гьеб хӀалтӀи дие бокьулан цӀакъ бажарунеха, дихъ релълъун хӀалтӀи букӀан. Гьанчи доб гьол хӀалтӀиги. ГӀемер цо-цояхъ росатлъи ритӀулан, росатлъи ин кколан. ГӀемер росатлъи ана, лъелго унан росатлъи. РекӀинчӀо щуларо, машина рукӀинчӀо, дояхъ библиотекалъулги рукӀинчӀо. Цо-цо культуралъул машина унан, гьадин унан, нухтӀаса машина рачун, о. Гьадин щиб кканиги, цо пикри гьечӀогун ритӀулан, хӀинкъиялъ хӀалтӀусе рехилел хӀинкъиялъ. Вала унанха, малъа-малъар гьун, малъа-малъар гьун. Добе буцӀрасдаги дояхун. ГӀоркӀачӀи йитӀан дун, дунго цохӀетӀан гӀоркӀачӀи. Эл, он гъвасда буцӀрас цо тӀагинил он коммуналчула, лъикӀал библиотекалъул хӀалтӀухъан. Гъоги вачейила гъвасдан эл. Дова цо ИсмагӀилил орчи вукӀана, дун культуралда исасан гӀазачӀумгил эпаравитайла. Анаха, анаха, ана. Ил тӀаса кколар росби, гъоб нухи кичӀоха. Цоги балалда хадуб цоги бал, цоги мухӀарбаха, цоги бал, цоги балалда хадуб цоги бал. Халат нух ккана. Халат нух. Гьанчи жестаги, гьавги, дос щими авал претензия доб советалъулги, берцинго дос нахъе йитӀанаха. Гьанчи жестаги йитӀана гьакъаб бакӀаде. Гьаде цо лъабго моцӀисан гьединго бачӀун букӀинго. Гъвехъе ячана, Геничукье кӀана, йиго, гьанчиги йиго башатилан. Дица культуралда хӀалтӀулей йикӀара, нижгун гӀемер хӀалтӀараб чӀужу йиго. Гьеб башат. Гьеги ячугӀелинило. Гьедин ана. Гьеле гьеб гужу ккана илъул жугьесеги. ХӀакъикъатин рикӀа-рикӀад ритӀула. Цо нухалъги лъелго унха щванаха, гъубе Колове, Колосаги Хьиндахъе, Хьиндахъ, жугьесе Хьиндахъ Колове щван, Коло сордоги бана. Гьанже рогьиналде баматанха гьазу унго-унгохун. Цадахъе кӀана ГӀишаретинаб вистелан, Гамзалунаб вистелан, женаделъун гьаний хӀалтӀилей рачӀун. Гъолъ ячуна дун гӀемер, кӀидаго хӀалтӀилей лъугьунел цоцазул ракӀа гъун букӀинил он цадахъ-цадахъ уна ниж рукӀана. Гьанже гьадин ачӀу чара хванаха, щиб гьелел дихъин бач. Дида щиб минутин лъаларо, гъуда лъалигун гъуизан дидаса ци хӀалтӀилей ачӀу гъве. Цо-цо халата тӀилги босун. Гьагъал тӀегеги гъоба гьунтӀунха, къокъидунха, раханаха дове тӀаде. Ве бакӀаде щванаха. Ве ГьамищтӀи щванаха, хӀарди мадара лъагъаб нухги бахъун. Гьанчи гъувасаги тӀадеги рилълъанаха. Ойхани машинда нухалъ рилълъанаха, гьадай тӀаде рахарай. Радала хъачагӀихъ маркӀачӀо щвани цӀигӀудилци. ГӀахьалдилци ратана нухалда хъулчӀай. Дойха гьанчи гӀадинан тракторалги, комбайнадул, бульдозералги гьеб жо щиб йокӀунаро. Цадахъ школьникалги, хӀалтӀухъеги, колхозникалги киналго рахъун рахъула нухал, халкъ гӀадан дуа нухал рахъун. Дой щварахъазда муначурду къедон хӀант. Исполкомалъул председатель вукӀан гъо. Гъоги дол хӀалтӀухъеги ратана. ГьудукӀа щварахъазда къойралайзанха, досу машиналде рекӀун. Риччун хӀатӀалгиха, цо хьиталгиха, гьалагъадин жал кколан. Цо нухалъги гьелединго аракӀада, ТӀалхӀатил АхӀмадги, нижги Бажантила тӀезагьи, гьел цадахъ ун гъуй уздалозухъ. ВатӀа рахъин, тӀаде рахъин дба матан гьагъадинго гьаз. Гьагъадинго рилълъанха доб къокъин нухалъ, доб гьадаб. МегӀере иш гьадаб, гьадаб мегӀер, икьа мегӀерги къотӀунха. Ниж гурегел щванах рокъое, хӀалица гъоз хӀатӀал чӀар-чӀарлъу хӀатӀалги чӀун, гьал гьагъадин жал кколана. Гьагъадинан гьона, гьагъадин ана, гьагъадин гьона. Гьанчи гъубзаналъ исзагӀан къойхулан, хӀанижго инколан, гъуб цӀулад хадуб инколан, добе лъебелатӀи, библиотекалъе цӀуласе лъебелатӀи ина, икӀа машинги ачун. ТӀажохъе кодояз гъоб кьел оро гъоб щикагъат букӀун, гъобалгицин кодо гьечӀун, гъозал адес гъобги кьечӀо жиндихъ вилун кьел, эбдилун кьело. Кьун дица гӀарацгун гьагъабги босун гьагъасе юссана. Гьехцала, хӀинкъуц холаха, букӀар квеш гьех эб. Гьагъадин ритӀулан, гьалахъадин шин къваригӀелщина, къойхьул хӀалтӀай рукӀунан. Къай босе ритӀулан, къай босе ритӀулан гьанчи, къай босе ритӀарахъгиха. Цо ГӀахьачӀа библиотека, ХӀукӀбека библиотекалъ районалъ жан тӀоцес место ккун гъози библиотечный къай кьезе къотӀияб. Гьагъа босе. Завадилги ана отпускалъ дида дакъанта мун айлгъу босе итӀун. Гьанчи. Щиб къайос кколев абузи? Столал багала стела рукӀун, цадахъ буги, гьагъал, гъул каталожный шкафал герун буги, изанго дие къайотӀума, машин тӀезитӀулев дун. Гьанчи ункъо-щуго къоялъ машина байзе хьвадана халалъуе. Щулар машина. Атехеде хьвадун радар-радар. Щуго къоялъ дуеги хьвадун щвана машина. Гьанчи дун асхадуги ана. Гъубги ачунехе, гьанчи арахацала цо кӀудияв русухъо министерство дой цо. Щуса цӀар букӀараб. Гъоги вача эфендиев вилган. Гъо ватула, гьанчи кколаро, бачу машина, кӀалтӀачӀу машина. Гьадин нилъер чагӀи ругилан, министерствоялъул приказ бачӀунчӀила кьезе гьула. ЧӀезе. Гьанчи жойсе къокъоги ана, жойс къолъиги гъоб гобозе. Жойс къолъилъарехъ гъова цо хӀалтӀухъан вукӀана. Гъоб дида лъали, гъос ун гьагъасул жо, гьагъасул хъалан чӀечӀундел гъобеццинал министерство къайлагӀи мунилан. Ан министерствосе гъой кӀодос янила, гъолъучал гьечӀунила, родственник вугил айилан. Гъодинган ан гъой жанисан. Доса бичана Гаджиев Магомедил вукӀана, дуба ЧӀарадаса цӀакъ лъикӀ чи вукӀана чи. Министр культуры вуйчи. Гьанже досда бисана дего балайжи. Дун вацухъги хун чӀегӀерги баничӀо жо. Положениелдеги йиго гьагъав, кӀиго вас, лъабго лъималги ру рокъо, кӀиго лъималги ру, положениелдеги йиги дун гьагъадин йичӀо жо. Ялайзун гьагъай. Гьанже ахӀана гъой гӀурус ас гъой жинда аскӀой. Мамукъулъул формалъа хваларайщил ун гъо министерствоялда. Гьанчи рачӀунищ рарайдун? Гьанчи дун гьугъулъул положениелъул хваларайщил мунила. ТӀокӀ гьеб жо по территории дуц хӀалтӀизе валайзун. Гьанчи дикан хадуй, гьанчи цо бухгалтерги хӀатӀел инц, хер бухгалтерги. Жинде кӀолил эб кьечӀун тез кканин. И снова иду министрилан. Ай, такая гордая аваркайлаги он. Хахъамазун гъоги кьун ахӀилъана. Чан хехе, лъабго къоги. Гьанже гъобда атехелъул машиналъухъе, гъоб гӀодов хутӀар къоги, хилурги нижехъ гьарачги хъулет, динги положениелдеги бугилан дица министрсе бицана. Ла гьагъадинщина жар ккола. Гьанже жодо тӀаса эхизе рун малъа-малъар гьола, чи малъани малъар жо гьола. Отказ унаро. Заводелас ге отпуск ахӀун, заводелъун туго. Нижер директор лъугьан ГӀабдулхӀамд, ГӀабдулхӀамдицаги дун йитӀана гъой, гъоб жоде, гъоб министерстводе ахӀунуги акӀадиги, гьагъа акӀади. Кинани заводелда ругъуа, дир иш кквечӀо гъуна цӀикӀкӀанаха, хӀутӀа кӀусун йикӀина, кӀусун хутӀана хадуб, гъузул гӀадал дир щив вукӀинаха дида гъоб культуралъ къваригӀараб жо щил ал времени чӀужу. Лагъадин жалайзеги кколан гӀемер ине. Лагъадин щин жо гъун гӀемер хьвадана, гӀемер хӀалтӀана, гӀемер. Эх, дир хӀалтӀул къимат гьечӀого течӀо дие. 99 годалъ заслуженный работник культуры цӀар кьун букӀана. Цо Ленинил столетиялде медаль кьун букӀана. Гьадин жалги кьола. Гьадинан гъозул доска почёталъун кине инчӀо. Цо нухалъе гъоб республикалъе орден щварай гъоб гур байрахъ щун ан нилъер гъоб, цогид районазда гъоб, областазда гьоркьо нилъер гъоб Махачкалалъе гъоб Дагъистаналъе щун ан. Гъоб библиотека щун байрахъ хъуб щварай ахӀун кӀандун гъудун. Гьанчи гьагъалго щин гъо министерстволъул гьадан доркьоха. Инхацада гъо байрахъ босун гъо городской щуган хӀалтӀухъа доркьо. Гъузу сурат ахъуна байрахъа цечӀун. Дунги цо дуба ЧӀарадас гьегибатил венкӀана дов цо кечӀахӀули. Гъочисаб чӀужу дой. Дойги дунги чӀезун бахъа сурат вагъан дица нужеда гъоб бихьил. Гьал гьагъабги ахъумаан дир. Эз гьенхацала яладинан, кикӀадо, эни доска почётасан киде инчӀун, эз цӀакъ уважать гьавулан дун йикӀара. ХӀалтӀиги бокьун, бокьун гьавун гӀемер хӀалтӀана. Ха, цо чӀвали гьанин, чӀвали гьанин. Да. Заман щварехъцала. Гьанчи кигӀмехалъин рукӀинайилан цо гъов нижер гъой прокурор вачӀун вукӀана гъой. Семинар гьолех. Гьанчи гъуе хустӀана. 90 лет гьадин нужер хӀалтӀи кӀвани хӀалтӀизе гьолил, кӀолчис бажарунчил хӀалтӀизе гьолил. Чан сон базегӀан? 41 сон базегӀан библиотекалда йикӀана. Гьенир рукъеги лъана, ле 10 сон, 9 сон рукъе лъунги. Гьел квешинчӀал гьолен йикӀан дун. ПатӀима, дуда ракӀалда бугищ рагъул заман? Валохец. Ва рагъул заман гуржо дид ракӀалда гьечӀо. Гьаб хвезегӀан, гьаб цо ракӀе цӀакъ захӀмалъанди, гъоб бихьун гъолъукь, хӀинкъун гъолъукь цо рониги аха. ТӀаде гьабги бихьизищин дида хъван, гьабги бихьизанщин дида зикӀрал, гьедигӀан хӀинкъун ракӀ сорон. Щираб? Рагъил орватан дида гъаб дид бичин ккалев инчӀо, дун анлъго марчӀи жугьан рахъарех. Рагъил орватан гъаб бицуни. Гьакъул хьанил орвечӀо рагъ, рагъ, рагъ. Гьанчи эн инев армиялде витӀун гьанчи. Цесун цо чабхъикье ккун унтунги вукӀана эн. Гьанчи унтунги вукӀар, гӀемер лъагӀелзни унтунги вукӀарчи, витӀулев вукӀана гьав, витӀулев. Гьанчи анаха элги, алги, ал тӀойретӀиз ине, асие гӀагарлъи данде гьавун букӀана гъвацо, асие цо вещмешокги букъула, асие нухтӀа жо-жо кколеха, квен тӀех лъолев ан гъва лъабго къолъищ квен лъейил щил гьакъ битӀунев вукӀар. Дунги ячин гьени, эсасадахъе, дунги ячин гьени армиялде, униякъадил ккола. Ха, чадел дунги тун гӀодила ана, къасир тӀосун вачӀана, лел мунка хадур гӀодундила нахъ чӀванилго. ХӀалтӀанаха, хӀалтӀана, хӀалтӀана. Гьагъалдаса хадуги, цингиги, гъов жо гьавуна. Институт масад кколан щураячини, метерячини, метерячини лунги долагъадина гутарзе жо гьавунаха. Гъоб рагъуги ахацала, цо 800 гъурущ гьаниги дегье гъоб, арсал агъадин жо щварраха, цо нижер мадугьал рукӀан МухӀаммадгӀалил ва Исмаков редакция кӀиго тукем букӀана. Гъо нахъе къварид къотӀаса гъой жани ккер уна, рекер уна, ниж рукӀан минца щолан гъой тукатӀа ва бости. Ниж щи жо солив? Камидалосиха. Гьанчи. Цур цо хами тукаги кӀван, цо продуктазул тукенги кӀван, агъадин гьакӀукӀана. Гьав рахкарав ккун ан. Щибниги хутӀичӀо гъва гъоркьо, щибниги хутӀичӀо, кинабго ккурана. Гьанчи тукатӀаги щибниги гьечӀо борцӀуба. Гьаб щибни босе щоларо. Эха. ТукатӀе щеда кӀумона гьанже йокӀар. КӀумачӀвала мугӀар. Гьанчи гьахъала абу кӀумона. Гьанчи гъо катурел ормадуликӀ гьанже тукатӀги дугикӀуни. ГъодоскӀой гъой гъурущаре хадде гъурущ ккун уна, гъудаче гъоб кьезин, гъой мадулъ гъоб кьидайщина. Хъулухъчи гӀазгун гъоб кьурарун колхозниказе къойтӀа жущула гъозе. Нижерги ал эн, эл, кӀиего вацал хӀалтӀил рукӀун. Гъоб росулъ цо ункъо-щуго чи вукӀана гъадин гӀемер цӀикӀкӀун жущулчи, гъода рукӀунищги рукӀан. Инсанасул бищун талихӀаб, бищун гӀанчӀаб заман буго лъимерлъи. ПатӀиматил гьеб гӀумрудул заман байбихьана рагъ абураб рагӀиялдаса. ПатӀиматида рихьичӀо танкалги, самолёталги, гитлерилав тушманги, рагӀичӀо кьвагьиги, гӀанхъиги. ПатӀиматида бихьана чӀегӀераб кагътал рокъой рачӀингун, рукъ рикӀкӀун лъун рукӀарал магӀарухъалги, рагӀана вацазухъ, васазухъ, инсухъ, росабахъ гӀодилел рукӀарал руччабазул гьаракьги. Бихьана кваникълъиги, бихьана ратӀлихълъиги, гӀазу бараб мехалъ ретӀине хьит гьечӀого эбелалъ ячун ячунаанинги бицана ПатӀиматица. Цо тӀоцехъав бахъару дов сабитил малахӀумил. Ил хьонил гъусулъул малахӀин цо вац мухӀулкӀун, гъусу магӀав хъарихъумах. ТӀоцесеги абатагинха, тӀарамалъи абатагинха, ил онадиликӀанил гъой. БорчӀаматаги бунгури. Оха. Гьанчи кихъо уни, мегьечи чӀван. Ва лъарахъ тӀад рачӀине дунги гъой дида лъазун хӀетӀине яцги рачӀине гъодилухъго. Ясул ХӀажил вацги чӀван рачӀун гьагъа кватӀ хсвелун гӀодил чӀичӀилухъго. Гьанчи гьагъа гъорлъилъун гъо кватӀун гъо гӀодил цариган цадахъ нижги гӀодилуг. Нугьалъил гьагид гъозул лъинил кколев гьанчи ниж гъойги жаннигӀанги ун гӀодилун. Гъозул лъинил ккун тӀаде рачӀун цӀолу гьалъин цо кинищ гьедел лъузе. Ил эзул гурилан цузуцӀун, эх, рукъорилан ниж. Гьал гьагъад гӀанги гьагъазаб квешизаб букӀана. Гьале гьадин квешизаб букӀана. Кицги гьалагъаб жо букӀана. Гьанчи къварилъи гӀемер рукӀана. Ясал гъоб рахъун хадугиха, аварал чӀван, рачарал чӀван, хасал гьал, нилъер ясал, саламатал ясал, районалда ругел, росулъ ругел, нилъер лъагӀанги гъобгезги гьарухъ, лъикӀа-лъикӀал ясал рости батӀи-батӀи районазде ккана. Гьанир рачӀара дол лъебелазул духьи колхоз ани, миллионер колхоз букӀан халкъ яде, дуе лъебелазул мурид араб дозул васал доб. Низам васал рукӀана ани хӀалтӀизе цадахъ ани рачӀуна хӀукму. Гьагъазе ан ункъо щуяс ан гьаниса. Саламат ясал. Онугел ана, рачарал ана. Гьагъадин гӀакъуба бихьана. Яхцала. Гьанже гьана. Гьалагъадин рукӀуна, къварилъи рукӀана, гӀемер къварилъи рукӀана, гӀемер къварилъи рукӀана, рахъунги рукӀана, къечонги рукӀана. Иха, цо нухалъ хури ругеха, ракӀалъ щол дида гъоб гӀемер. Тури цӀезе унаха, гьеладан тури росо уна. Хури гьитӀинчагӀиго чӀахӀетӀизе, гӀатизе, жубайзе. Гъудин хун рукӀана гьанчи. Авалго рохъенго цадахъ ункъо-щуго уна. Гьанчи цо нухалъ доб райкомалдасан гьадаб. Росу гьитӀин росу букӀана гьадин, кӀудияв росу букӀинчӀо. Гьаб жиб-жиб авал батӀа-батӀаго бугеб гӀадав вукӀана, ниж ракутӀи унан дуе магӀарде, гьалги росу гьитӀинчагӀи, ракищизе, доб цӀадахъезе. Гьанчи дуе арахъ дуе гурукьи чӀун ралавун вукӀуна ниж доб росулъ маркӀачӀо щвезегӀан чӀолан, дой чанчи рахъа чумуге рихьизе, гьанчи рахъала чуни ахъукъана. Гъурчан рокъочи рахъун чӀулел рихьизе. Гьагъадинан гъобачун гьагъурзаналъха. Эха, къварилъи рукӀана, гӀемер къварилъи рукӀана, гъобу канлъи гьечӀого. Нарт вукӀуна, нела дедин шиша вукӀуна бичун нартил, гъобу бичун. Гьардухъе рукӀунан гӀемер. Киси-кисде рачӀун гьардухъе рукӀуна. ГӀемер гьардухъе рачӀуна. Нанчи гьадаб Шамил районалъул рачӀуна, доб магӀлис бакӀбаса гьардухъе рачӀуна. Гьанчи гъол кӀалщикъор цӀакъ гӀемер рукӀуна. Гьахъал рукӀуна, гъозухъ хӀинкъулан. Цо нухалъ гьайхъ туйин эрек гӀадхъуни, вачӀан цо кӀудиян гьардухъ. ВачӀарахъ, доб цо тӀадар рукӀ босулеб хъащи, бетӀерон гъуги цӀизораб рукӀ гьакьун дицасе. Гьанчи гӀелъул. Дица гьадин гьаниб гьардухъун вачӀун кӀван бицани. Гьелелха, росасинчӀи, ясиздагинчӀи, ясинчӀи, васадагилун, гилун, гилха. БитӀун, битӀун гьамукӀилу цебелун. Гьале гьагъадинан заман букӀана. Гьанчи палтуил ору дица цо кечӀ гьун букӀана. КечӀ гьола дица рукӀарал дирго хӀалтӀуда жаниха. Дирго хӀалтӀи рехине лъолун, лъинцӀул гьол хӀалтӀазул. Гьанчи цо хирасадатил жо кечӀ тӀокӀан дица, нижер гӀелада чакмак ккал, пальтоги чакмак бедде хьичӀилун, хацала гъадинан букӀанаха, квешго букӀана. Гьанчи издан къо бикӀана, гьелдаса хадуб 10 соналъ, 15 соналъги рукӀа кечӀ. КечӀиха. Гьагъаха 55-й, 4-й год. Дун росци рехке, гьагъа тукад бижизе, цо гъубгъу тӀабали багӀар, атласал рехер кӀаланчӀа ратичӀо гьагъа тукад гьагъаб щвечӀун гьалагъадин къварилъи. ГӀемер къварилъи букӀана, гӀемер къварилъи букӀана чисда. ГӀемер къварилъи букӀана. Ун хадуги, гӀемер хер-хер, лъиял гьечӀи, лъиялги руго, цо-цо лъиял руги. Лъинцин гьечӀо нусалхун хутӀара. БецӀанат каркара росдаде ан инчӀо хутӀара букӀана, лагъде къварилъи гӀемер рукӀана. ГӀемер рукӀана. Рахъ къваракӀалдалгищ гьаб дуд? Валлагь, рахъ къваракӀалдалго. Щиб гьамахъе вугьан нилъер росулъ? Рохун рукӀарищ? Рохун рукӀине щай ячӀана, хану кьижун руге, чӀужуяр кьижун элехь. Рахъун вугила. Гьанчи йохъелъул буталъа дица гъол дир падруги рукӀине шанлъу-анлъу руан мадухъ ругел. Цинги кьекӀо рорчӀизаб хенахъаги хеккула ккун яхъан рахъун вугила. Гьанчи кинаб щуго-анлъго лъиянги рахъасан нижер дол АтахӀазул тӀохалил онадин цо ункъо тӀогъудо аба. Гьанчи гъоб гьечӀищ АтахӀ МухӀаммадилила, АтахӀ МахӀудалила, гьадал нижер гъосаваса гьечӀищ ункъо рузал цоцаз рекӀар. Лъабго рузал гъозул. Дое тӀохда жо кквечӀ, нахъ гьадин ниж рахун нухукан, тӀохукан дол. Гьанчи дое хутӀухъа щими жо ккун букӀинчӀо. Лъине щибелги букӀинчӀо, ритӀар тӀогъал букӀанги. Гьанчи дое тӀохда рахуха дица оло, анмесда чагӀи рачӀун рикӀкӀине, дое рикӀкӀеян, хъалатухъ рачӀун рикӀкӀизе. Гьанчи нижер пикриялъ, дол хъалалъухъ бачӀун гъоб нух ихьула васан, гъоб къвапудахъан ва эхе уна боб. ГьечӀищ гьасан венухъ. Гъоб нух ихьула, дубекӀун гьадин регун чӀун нух ниж дова. РачӀун алъилацин лъикӀ бех арех ранахъ рачӀана. Гьайданхъи кӀвел рачӀунарил жо иркӀан гьанчи рачӀарех рохун рукӀунан, рохун рукӀунан. Вал ракӀ гъанцӀул дида гьанчияб рагъулитарех ракӀ гъанцӀула. Аллагьас хӀакӀи гьудуллъун, лъикӀ гӀодан гьудуллъун. Газеталда гьуду, цо геничукьа вац вилара, тидуккилгун гьудуб статьяги цӀалун. ГӀоданщин, гӀоданщин нижер вагарча дов вас вукӀуна худвакъир. Гьанчи дохьиле лъаларун, дусул лъаларун гъвезаму кида ячӀунеле, анкӀанчи къохӀо ячӀуна, гъолъ бицун, эхалъи гӀодан гъутӀаз хадуб, узургу шай рачӀара хана гъодина. Тарщин бицун. Гьанчи гъолъ гьавлищин жо хьулайищха. Гьадин жо букӀана хӀецо пикри. Гьедин, гьел гьедин щин жо гьобго ана хъабурми. Дуе кида ине лъаларо, эни кӀедигӀан гъира гьечӀо, цӀакъ бокьончӀо, росхъо хъоле ун, Аллагьас тӀаги регӀечӀогун, гьаладдина хутӀун ятун. Гьанчи юха. Гьанчи юха. Гьанчи. Дурго чанлъияв вугевин дур? Дир ункъо васал рукӀана, тӀоцесев ХӀажимурад. Авария кканха дир. Гъо, гьев Афганистанде ккун кӀиго соналъ гьесда хадув ина атана. Дуас берцинго вачӀана рокъой шарахъа багъа бучинагъан ккун хвана вакъир. Гьанчи лъабго васал вуха, цо дова къватӀив вуго. Цо ГӀабдулкъадир гьудул тӀарадеги вуго, цо гьани дида аскӀоги вуха. ПатӀимат, гьадаб Украиналда васал ритӀарал областихъ щиб жо эзие кьеги? Щирха, ракӀурхӀула, ракӀурхӀула, ракӀунтула, дитӀо букӀар къо. ГьакӀал районалда росулъ цо къо бицун къварилъ бицун гӀодун, бицинчи гьечӀо микӀан дун, хадин чӀварахъун йикӀан. Гьахъатаса нахъе ругьунлъана гьаб дун последний рейсалъухъ хӀенеккизе. Гьадаб кинабни гьаб Афганистан дойщин, идоб ккунщин жо гьадин ялавин кӀуна носазухъ халаван, телевизоралъ халаван гьаб жо. Гьара, цо роль ракӀун, гьагъ Ва цо пикриялда тӀокӀ батӀи жо кӀуруна. Гьанчи гъос цо цӀакъ вакӀалиякьизавун ракахъда бачӀуна дозехъ бабайиле. Жудил эдина ва щими жинда къойи кколай жо, бецин гугиле жудиле. Дин вукӀунил да, дин вукӀунил кӀун ракӀ-макӀ гьавулан гьанчи. Лагъдин щин жо гъос гьор гьониги ракӀлъи букӀинчӀо гъосан гьенис бецин гу. Гьанчи гьанчи ратилайищ халалдой ар васазул угуги? Гьанчи, гъол арре васазулги Аллагь. ТӀаса Аллагьас хеко босаги хай, Аллагьас хӀал кӀолена, къоялъ босинил омугил олъо, гьагъаб жо божуин кӀана. Я, гьадин щин жо лемер жало гъозул гӀадан ккунгутӀиги буги буханчи кватӀиларедил Аллагьасда бихьулел, Аллагьас тӀаса босаги хай. Вала квеш жо, квеш жо, рахъ квеш жо, квелалъ квеш жо, Аллагь, Аллагьас тӀаса босаги, Аллагьас. Масират гьайги бусурал рокъоги, гаврут рокъоги. Хацала гьулгьудукӀада. Дов жо цӀалули ана гъов щи жо. Гьасдала мачӀусха. Дов цо рукӀин шаникер дов бусурбаби дова бакӀатӀеги гъурули. Газалда. Дугьа рукӀалиги, дур цо чагӀаца цинайчӀ кумаклъуги. Алгьада дин щин жал. Цоцазда регӀул дуниял гьечӀо. РегӀул дуниял гьечӀо. Аллагьас рихьулев кинабго, Аллагьас хъантихъа, Аллагьасухъ кьунтихъа. Аллагьасухъ кьуржи гӀадат хуларо. Аллагьасухъ жантарги бакъанте, Аллагьасухъ досухъ аманат гьавун, кидо нижер гъудир кӀудие инокӀана. КӀудие ХӀажил. Доб ХӀажатиги ара, доб гьаб Амуси шагьазул Насрахъул чи вуго, 14 чи, гӀалимчи вуго нижер ХӀажитада. Дирго эрихьул ин. Гьанчи гъос Аллагьасухъ кьел. Радал рахъундел Аллагьасул дуца дие кьунаха, Аллагь, дуца цӀуни, цӀуниха, Аллагь. Хусухъ аманат гьечӀо. Аллагьас цӀунагиха, хьихьагиха. ТӀаса босаги Аллагьас. Аминлъул сагӀат данде чӀваги. Я Аллагь, лъикӀабщинаб Аллагьас квешабщинаб жо Аллагьас рикӀкӀадайгиха, лъималъи цӀунаги. Кинаб жо биччан буго, гьанже цӀакъ дуниялги киданиги букӀинчӀо, гьанже цӀакъ заманги гьаб дуниял бижаралдаса нахъе бачӀун батилар дида бицуниги рагӀичӀо. Ханзазулгицин аб нилъер букӀараб положение чиги щунги гьечӀо. Гъоб рукӀун батиларо. Церзаналъ букӀарщин къварилъи. Гьагъалаха дир гӀурмел жанигицинха хисаргутха. Инха цари жиб-жиб рокъо машиниги гьечӀ рокъо. КъваригӀанщина газги кинабго щиб жо чӀезабун буго, щун буго. Аллагьас кодоб кватӀар батагиха, Аллагьас цӀунун хутӀаги, Аллагь. Аллагьас диналъе къуват кьеги, Аллагьас лъимал рокъор баракат лъеги, гьорщин данделъаги, рагъабщин мурадал тӀугьаги, Аллагь. Рагъул лъималазухъ гӀенеккараб мехалъ нилъеда бичӀчӀулеб буго, жакъа ракълилаб гӀумру бугониги, гьезул рекӀелъ хӀинкъи буго кӀиабилебги кӀудияб ватӀанияб рагъуда релълъараб балагь цоги нухалъ халкъалде бачӀинин абун. Гьазул заргӀанисеб ракӀалъ кӀудияб ургъел жаниб бачун букӀин. Гьел ригьалде рахун ругониги, гьаб ракълилаб гӀумруялдаса гӀорцӀулел гьечӀеблъиги. Чанги квачарал хасилиз хӀатӀида хьит гурого, хьвадизе ккарал, черх бачизегӀан ретӀел ретӀинчӀел, къварилъиялда гъоркь лъедарал гьазда гуро нилъедаха тӀокӀа лъалеб берцинаб роцӀараб зобалъулги, къварилъи-захӀмалъи гьечӀеб гӀумрудулги къимат. Жакъа сундасаго разиял ругин жалян абуниги, лъикӀаб гӀумруялда тун ругин жалян кӀалалъ абуниги, гьазул щивасул рекӀелъ рагъуса бекьараб къварилъиги хӀинкъиги гӀемер сонал свераниги кибниги ун гьечӀо. Гьале доб дагь-дагьккун бицаделъе унеб бугеб гӀел. Гьале доб гӀел рагъ абураб рагӀиялда гъоркь гӀун рачӀарал. Гьале доб гӀел лъимерлъиялъулги гӀанкӀлъиялъулги бакӀалда щибаб чӀегӀер кагъат бачӀараб азбаралъеги лъугьун гьезул къварилъи бикьарал. Гьале доб гӀел сонез гурел жал гӀакъуба-захӀмалъаялъ хер гьарурал. Гьазда гурони лъаларо нилъеца гӀумру гьабун бугеб ракълилаб гӀумруялъул багьа. Гьалеха, хирияб телевизорлъухъ балагьарал, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижехъ балагьарлъухъ баркала, лъикӀ рихьизе хъван батаги.